Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin mulakan tazkirah ringkas saya dengan sepotong hadis, yaitu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulul jannah hatta tu'minu. Kamu semua tidak dapat masuk ke dalam syurga kecuali kamu beriman. Wala tu'minu hatta tahabu. Dan kamu tidak bisa menjadi orang yang beriman sehinggalah kamu berkasih sayang. Kemudian Nabi sambung, awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Nabi kata, inginkah kamu semua aku ajar satu amalan yang kecil, yang mudah, yang semua orang bisa buat, yang bila kamu buat, insya-Allah akan bertambahlah kasih sayang kamu, akan bertambahlah iman kamu, dan kamu akan masuk ke dalam syurga. Nabi kata apa amalannya yang kecil? Yaitu afsus salam bainakum. Berilah salam kepada semua orang. Jadi sekali lagi, saya mewakili teman-teman PBS ingin mengucapkan kepada semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebenarnya orang Bawian. Ayah saya orang Bawian, ibu saya juga orang Bawian, orang Teluk Dalam. Jadi tadi yang naik baca di bayi sekenal Pak Salim dan sebagainya. Semua itu adalah pangkat pakcik-pakcik. Ya. Jadi memandangkan masa tidak diberikan, saya harus bercakap berapa lama? 10 minit? 20 menit? 20 menit. Baik, kita mau sambung. Tadi Nabi kata la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajmain. Tidak beriman sehinggalah Nabi itu yang paling kita sayangi dan paling kita cintai. Jadi sekarang ini, apakah tanda-tanda seseorang itu mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Faham maksud saya? Kita kata kita cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apakah tanda yang menunjukkan bahwa kita cinta, kita sayang kepada Nabi? Pertama, kalau kita kata kita ini sayang Nabi, yaitu kita harus meniru cara hidup Nabi. Jadi apa yang Nabi pakai, apa yang Nabi buat, setiap kali bangun, setiap kali berjalan, setiap kali makan, kita harus ikut. Kalau di sini saya nggak tahu, di sini ada penyanyi yang terkenal tak? Ataupun pelakon Indonesia yang terkenal, yang orang suka ikut caranya. Saya dulu pernah terbaca satu orang Filipin, dia suka dengan penyanyi Elvis. Tahu Elvis? Jadi saking sukanya dia sanggup buat operation mukanya, rambutnya digunting, pakaiannya semua untuk meniru gaya Elvis Presley, kerana dia suka dengan Elvis Presley. Jadi kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kita kata kita sayang dan kita cinta kepada Nabi, kita harus meniru cara Nabi bangun, cara Nabi tidur, cara Nabi makan dan sebagainya. Nabi makan gunakan tangan apa? Tangan kanan. Nabi masuk tandas gunakan kaki apa? Kiri. Setiap kali Nabi bangun, Nabi buat apa? Setiap kali Nabi bangun tidur, buat apa? Kita kalau bangun tidur selalu buat apa? Cek handphone. Betul? Bukan orang Bawian, ini orang Singapura. Kita kalau bangun tidur aja kita cek handphone. Tapi kalau kita ikut Nabi, Nabi bangun sahaja Nabi sebut alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nabi bersyukur kepada Allah kerana apa? Ahyana, telah menghidupkan kita ba'dama amatana, setelah mematikan kita. Itu yang Nabi buat. Jadi kalau boleh setiap kali bangun kita bersyukur kepada Allah kerana telah menghidupkan kita semula setelah mematikan kita. Kemudian bila kita bangun, kita masuk toilet, kita baca apa? Masuk tandas. Allahumma, masuk tandas. Allahumma barik lana fima razaqtana. Betul? Bukan. Itu doa makan.
masuk tandas Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, dengan kaki kiri keluar dengan kaki kanan, tengok cermin baca Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi, ya Allah sebagaimana kamu telah mencantikkan fizikal kami, maka cantikkanlah juga akhlak kami. Itulah antara tujuan Nabi diutuskan. Innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku tidak diciptakan, sesungguhnya aku tidak diutuskan kecuali ingin menyempurnakan akhlak manusia. Jadi akhlak kita bersama orang tua, akhlak kita bersama guru, akhlak kita bersama jiran tetangga harus kita jaga. Kita harus mencontohi cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada masa lagi, Pak? Cukup. Dah cukup? Cukup. Ya Allah. Baru satu poin. Okey, last point. Ini penting. Ini yang penting. Last point saya nak cakap. Kita kalau ayah meninggal, ibu meninggal, teman-teman atau meninggal, dia akan meninggalkan rumah, meninggalkan harta dan sebagainya. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila meninggal, Nabi tinggalkan apa? Nabi kata, taraktu fikum amrin in tamassaktum bihima lan tadillu bihi abada. Nabi kata, aku telah meninggalkan kamu dua perkara. Sekiranya kamu berpegang, kamu ikut ini dua perkara, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Apa itu? Kitab Allah wa sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi iaitu yang pertama iaitu Al-Quran. Kita harus membaca Al-Quran, bukan setakat membaca, kita harus faham apa yang kita baca, tadabbur Al-Quran, kemudian kita amalkan. Dan yang kedua adalah sunnah Nabi. Hadis-hadis kita baca, kita amalkan. Semoga kita semua ini akan dibangkitkan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di syurga kelak. Memandangkan pengacara kata sudah habis. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.